Tini je patimung Hejamara o, BJP neta tei boni loge tongo Komol Kanti Tripura, Swrang Jatini koktwma thumnai. Bahai khe chopropjak kha bo, sai de mankha? Oh, puila hwnkhe to, chwngno bui phone khaikha, oro wala lekha phone hwnkhe ang hwnkhe no Komol Kanti Tripura to aro thangjak sai mano, je bo tini aro kaisa BJP ni panda tongo, ri bangmani panda hinwi khna hwnkhe, MP Sri Biplab Kumar Deb bo thangnani kok o jaga o, hwnkhe ang bo o jaga thangnai hinwi sai mankha, hwnkhe o jaga wala lekha phone kisa khnakha, hwnkhe bo phone khaikha, bo le thangjak ba, tamo jani wngwi tongkha, hwnkhe bini soi sok mano. Hwnkhe er pore ani oro phone phaikha, je Komol Kanti Tripura, bokhorok khatikha bujagwi, ui bai hinwi sao, hwnkhe sabo bu, hwnkhe sai maya hinwi sao. Tarpore khe bono ang oro GB hospital o phaima phaikha, bokhorok khatijak thwi lala lili. Phaiya akono kok sabaikha, kok sabai akono bono CT scan khaikha, duibar X-ray khaikha, sonography khaikha, hwnkhe bono kwbangma test khaikha, er pore bono oro admit khaikha, er pore bo bai kisa kok samani ulo sawi mankha. Bo borok bo sinikha, hwnkhe tai oro je phainai BJP ni wngwi oro bwjakjak, borom gwnang chini Da Mongol no bo nugo bokhorok bo khatijak, thik ase borok, borokni borok bulai khna. Ani kok kha o jaga se media tangwi bwjakna nang. Ang no sung sana muchungo media tangwi bwjakna nang. Media hwnkhe to kwbangma jaga no bo BJP ni, Tripura o je politician rokni, mane politician rokni program hwnkha khe bo politician rokni program o thangnai. Kono ekta occasion media joto cover khai mano hai se. Hingke nwng o jaga, norok o jaga politician bai politician walaikha, bulaikha, norok violence wnglaikha. Bo aphuru camera sakha, hingke bini camera segwi bono bukha, tokha, wngkha. Norok jodi no legal samung khai tongkha hingke boni camera segwi bokhormani tamo dorkar nangba? Bono nwng kok sawi man bwle. Media baksa hwno, media, mane 2 takani media, 500 takani media, omtwi rokbo sajago. Omo ang belai kheno dukho nango. Je media no usuk chikon bai naisugo bui, mokol chikon bai naisugo. Hingke ang omono sana muchungo, omo bono bihik Komol Kanti Tripura, bo tabuk GB hospital o kwlaijak. Bini nogo bwsani dud si kwrwi, bwsa chikon chikon mangwi tongo. Thasingo bwsa dud masa ya bihik kabui tongo. Bo phaikhe se, "Babu, ang dud tukha hwnkhe se chanai do." Bwsa aswk chikon se sai kwlangjak bo. Bihik kabui tongbaikha. Ang thaisingo saka dud nahar di nahar rang rwkha. Hinkhai dud, bwsani dud kisa jugar khainani bagwi tini ni jinis thwi omo hai khe riyona nango. O jaga bini bukhuk twi sai mankha ang, sudu bini bukhuk twi ya, kwbangma borok no saka. Party norok kaham khe khaina khe khaidi, Tipra Mothani neta petuwa rok Komol Kanti Tripura media khainai no bu. Tabuksa jora Komol Kanti Tripura no sabo sabo nai phaikha? Tabuksa porjonto to kwbangma oro politician rok bo phaikha, hingkhe tei MP Biplab Kumar Deb bo phaikha. Mothani nai phaikha de? Ang Mothani borok naiphaimani rok le nukya kho, tobe mane ang je sinimani borok no nukya kho da. Je Mothani sini, ang je sinimani borok rok amtwi rok no minister bai MLA rok no nukya kho, hingkhe BJP phaisingni phaikha MP Biplab Kumar Deb phaikha, hingkhe tei oro kwbangma bojagani bojagani mondol president rok bo phaikha, hingkhe kwbangma neta rok phainai phaikha BJP ni, jeta ang nukmani sinimani ta. Ang acha bui naiphai tong, naiphai tong, abo ang abo sanani thangliya, sabo naiphai, sabo naiphaiya. Chini Tiprasa media bujakmani. Tabuk khai chini Tiprasa rok bo jaga kulugwi tong. Chini Tiprasa attack khaijago, ai khaijago hwnkhe politics line digi hwnkha khai, petuwa bakya porjonto nokhor laio. Ang neta si hwnwi. O bwswk swswk chikon mikon. O porjonto nokhor laio. Totra sakai, bumani abo bisi kariya kho, bo porjonto neta hwnwi nokhor laio. Party ni hwnkha khai. Hinkhe tabuk ani media, ani Tiprasa bwsa thwi riyorwi tongmani news coverage o thangwi. Moka siniliya, bini nogo mairum kwrwi, Komol Kanti Tripura nogo mairum kwrwi, bihik bwsa dud kwrwi masaya, bihik sori kamaya, bihik sori hamya, omo sabo tabuk naiphaikha khobor makha. Ang tangwi abo dukho nangkha, a kokno ma saka, ang bo khoroksa media khaio, borokno chwng, borok slai chwng okra wngmanano, borokni senior chwng, chwng borokno yakarwi thosawi o jaga o tumani, je o profession no hamjagwi se khaio, rang puisa ni bagwi khaiya borok, ayang ayang thaka khoksa tuksa mano. Aboino bwsa pusinani, bihik pusinani. Bo ni montri, bo neta koi taka riwi pusi tini media no. Bo sahok bai norok yak amai ke bu. Oboni jobab rina nangnai. Election phai tongo bwskango. Jodi kono media ni uporo o yak tisa kang kha, neta rok naina hai se. Neta rok no sawang. Jodi se norok neta neta hinwi sak kolaiwi jodi Media ni uporo yak tisa kha kai, taklai bejal tongo. Bejal wngnai hai se. Bwswk kwrak majra riman, chwng bwswk jotoi himman, chwngbo nainai hai se. Nini mung tamo? Komol ni bihik na? Nwng khe nini bwsai je tini bujakmani tamo kok sana muchung omo twi? Ani bwsai je bujaknai rokno ang pura uko khaina muchung. Je ani bwsai bujakma hai jana rok bahai majra rwna muchung ang. Bumung rok de sai mankha tabuk se jora? Ang le bumung sai maya. Kuno thana rogo mamla FIR rok khlai kha? Khlai kha hinwi khwnao. Khlai kha na? Khe tabuk bomo hai boni condition? Tabuk wngkha bo kok rok aswk sai maya, kisa kisa sai mano. Hamya no ta. Belai serious na? Nogo si chana mairung kwrwi bwkha bwtwi rok hamya chaya mang, ang le hamya chaya no. Kulum kwchak khe twi phano ma phaikha ta, ang bwsai ni omtwi khwnaui ang. Acha, hambai.